Moien a wëllkomm beim neitste Booster Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. An wéi der et wësst maache mär am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Loosst iech iwwerraschen wat mär alles zéie wäerten. An haut maache mär e franséische Pak aus dem Joer 2021 op mam Numm Destinée radieuse an op Däitsch heescht et Glänzende Schicksal. Codewuert, Där kënnt se kréien, mee natierlech ass näischt dofir. Et huet iech gefall? Falls jo, loosst e Like an dann. Oh, wat ass elo geschitt? Ok, wéi der et gesitt, eppes Klenges, séier a Spezielles. Fir d'25 Joer Pokémon ze feieren, hat McDo elo virun kuerzer Zäit an hiren Happy Meals fir d'Kanner natierlech Pokémonsquaten dra verdeelt. Respektiv krut all Happy Meal esou e Päckelchen, wou d'Faarf an d'Musterung variéiert. Et hat een rout, blo, gring, wäiss an eben och déi schwaarz an d'Mustere waren, et hat een se eemol esou oder am ganz schwaarzen mat eppes aneschtes, respektiv deementspriechend och d'Faarf aneschtes an de Pikachu war aneschtes drop. Ech wollt u sech mat äerch dann séier kuerz een opmaachen, vue que dass en elo hei opgetaucht ass. Kucke mer mol eng Kéier wat alles dran ass. Okay, hei ass dann de Pak. Nach dran. Okay. An nach fir ze molen. Machen wir da mal de Pak op. Am Pak krut een, also insgesamt kritt een 5 krut een 25 Quarten. Dovunner ware vun deenen 8 Generatiounen jeeweils dann déi éischt Starter vertrueden an d'Nummer 25 war de Pikachu. An et krut een da, also an all Pak ass déi alleréischt mol blénkeg, Holo, déi aner 3 normal an dovunner konnt een dann 25 normaler sammelen an nach eng Kéier 25 am Holo. Wéi der et gesitt, d'Starteren an eben de Pikachu. An si haten dann, respektiv si hunn dann alleguerten dee Logo hei vu 25 Joer Pokémon. Voilà. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis beim nächsten Opening.